Akari na atumiri ba barabara ya Nkandone na Kithetu Igembe nibonanitie gikeno kiao niuntu bwa kuthithia bwa barabara iu gucokera. Ta uria tukumenyithua ni mwandiki wetu wa nteto Nicholas Chabari, nandi niboritie mukandarathi kumibithia na njira injega kenda kurigiria yo kuthukanga kana kwinyangwa ni mbura. Barabara iturite thina mono sana. Bwithagirwa buri untu bwa gikeno kinene igiita riria muntu akwinyiritue i gintu akainyulukua kio, aithagirwa akinyirite bantu agukena abunene. Ugu ibu atumiri barabara ya kuuma Nkandone kugenda Akaluluma mwanka nteere cia Kithetu bakenete nontu bwa kwona maragita tayari mathungirite barabarani ino kumenja igiita riri aja itaenjwa. Ui, batwi turandamana kinya kwandamana niyo, ndirera Kiraitu uratwire ruine. Na arari o tubwithiria, ndugu mama maekweya nwe na kiao yetu na starehe bobeli. Ugwitwa Trump ni love yetu akuranga aki. Ende itukwona buru njira ni itite bwea. Ni nkubacokia ncwira na nkatho sana, nontu njira yetu ya Kaluluma irari na makuba aki, ana bikibiki itikimenywa ita, ana batikimenywa ita cukuru, kabakamatawa, riu mwanka thaa ii, ingwitikia thaa inya ngari yongwa no ite, riu ni antu amwe aki njira ina thina, ingwitikia ngavana ekuo uu, ngwitikia njira ikethwa i sawasawa. Tukoona mararita yaya ikunarua, yeye to tubwithia barabara itwire o twa thina kuma nthi irombo, tutona mararita ya ringi. Mwanka gwatuika baatu kinya ana baturie kwona bwa mbica. Amwe nogu indi nontu bwa kwithirwa barabara inu yindamite mwindamo umuraja, ibakuuga igiita riria ikethirwa ikithondekanwa na gwikirwa mwaramu, yikirwe kinya ngabionsi na kinya into bia kumirigiria itikathi na mbere na ukondorwa iruji kairi. Twikirwe mwaramu, twekirwa mwaramu, kuuma uu twikirwe karabati cia ukili rui, na nikenda rutewa rutikathiate njira, nontu rurithiata njira, kwatuika ka rwakamata njira yonthe rwaita nio. Ontu batu turia rwongone, kutuika batu indi tuti njira, tutimenya ita, ana bongo batimenya ita cukuru, ana ongo ni thina u. Nindi barabara yetu itukuromba buru, nontu inkwona beeyire ni uamuzi bwa maana babwithirie. Ndienda ndaromba batwikire karabati, batwikire maramu, na ngirenda yeye ngirende, kenda kwithwa kwina drainage, gutuika rui rutikuita barabara ringi. Nontu bwa kaongo karia kaya kwa mariri, necoke yikirwa kabati yokiria rui barabara uu, na ite ikairwa ngabiusi cia kwithia rui rwita rui kunja barabara yakata miere yonthe iria iri kuo, nontu kwina miera mono kuno Kaluluma ka. Na nkuromba atubwithiri barabara atwikire drainage na gabions. Nontu wa kwithirwa miunda imingi nirarindia au mono. Ingwitikia nde tukinurirwa rui ruu twite kwinurirwa na twikirwe ngabiosi, na ta twikirwe kinya stima tutamiona tui. Na moramu twikirwe. Kuma ntere cia Kaluluma, wandi ya Nathu, Igembe North, Peter Nicholas Chabari.